Gedé. Gedé kelas berapa? 3 SMP. 3 SMP, 5 tambah 2 berapa, Dé? 7. 7, nawang artin 7, é? Angka. Angka artinya kepanjangannya 5 tambah 2 tuh 7. Tujuanku ke Penarungan untuk mencari Gedé. Pasih olih ombak 5 jam. Nongkok ditu di ombak, di pasih olih ombak, seduk basang ci nasi beliang, paling kaget lumpia beliang. Tuh beliang di bawah tali, plak plok, plak plok, bedek basang sing. Niki anom-anom, bajang-bajang, minta niki bapak-bapak, alih. Iya, apa? Ya, nika nak minimal bapak-bapak paling bedik kudu ngaba pis 500. Ija jak melali ke mall, apalagi mall di Bali terkenal di Kuta BW tuh. Uning Ibu BW? Napi? A Beach Walk. Yé makan apa laga beliang nasi goreng, puyung aé, capcay, pecel lélé, lah pecel lélé, lélé bapak pecel. Yé lélé napi, Bu? Masa tiang nyemak lélé to, ih, jik ping. Yang to men mati 9 bulan to santiang besok. Apalagi lélé to ada kumis. Segera Ratu go ngaji. Ayo, sayang, dok. Aji, segera, Aji menggambar tuh. Menggambar nggih. Tan niki Aji tiang niki, niki menggambar. Niki sareng niki menggambar. Oh, menggambar sing, yang sing mulih nah. Ayo. Celep, celep, celep dogén Bali. Yéning beli jani kangen kén tiang. Celek HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat teleponan. Diastun matunangan mojo aja. Kéngkén bulan batas, bubut. Diastun matunangan mojo aja. Kéngkén carané pang tetep mesra. Tiang sing kéngkén yéning beli sesai nelponin tiang. Ayo, segera sayang. Kangguang malu beli bagus rajunan tiang. Tusing maan ketemu. Tiang nu sibuk kuliah. Dini selat pasih, diolah jangan beli nangka. Mai malu bangun, sing kéngkén nak ngatur ngayah paingal seger. Mai bangun, bangun aja. Ayo, sing kéngkén. Stop beli. Sing mau ajak né, gén. Né kan long, né selam-selam abu deh. Nyén adané sayang? Gedé. Gedé kelas berapa? 3 SMP. 3 SMP, 5 tambah 2 berapa, Dé? 7. 7, nawang artin 7, é? Angka. Angka artinya kepanjangannya 5 tambah 2 tuh 7. Tujuanku ke Penarungan untuk mencari Gedé. SMP kelas berapa jurusannya? Fisika. Kalau mau kan kuliah di Warmadewa, jurusannya akuntansi. Aku mantan yang tidak perlu kau tangisi. Angkat tepuk tangan untuk Gedé dumun. Aduh, luar biasa. Aduh, niki di mana? Amunika tiang dumun ngatur gegonjak, petenaké atur titiang aké iwang titiang. Lendu hidup masih. Pamekasné kawéntenan tiang niki ring Sétra Gandamayu ngiring niki sesuunan titiang, kan kénten sané mapuspata rénggék tugék. Ida nak kliap-kliop, bin magoba jelema, bin sing. Nak aluh ngiring Ida, tiang dados wong jero, nak napi katur apa karya ring pranten nak nyak amah, ha? Mumpung ten pireng kén Ida. Nawa gratus sesuunan titiang. Titiang sisia Ratu tangkil mangkin. Pinangking nawang titiang Ratu. Titiang sisianing Ratu sampun wénten niki ring ajeng, durus-durus matangé Ratu. Uruk siruk ukanang dewa. Wana biakta mara wonten ing setra. Wana mayu wewidangan kasiman diraja. Gugur gumutarikan pertiwi. Ori sapamijilan kuwasira regek tongek natanan. Beparaya guna wirasa, bawa rasa kelawan ini pariwara nian nirai kanto. Inggih titiang Ratu, titiang sampun siaga. Ini. Inggih titiang. Ojo, ojo nunaning pariatna, ojo nunaning pariatna. Duh, kapan titiang doh pacang ngiring tangan Ratu durus medal Ratu. Pinaging nawang titiang Ratu. Titiang sisian Ratu Désa Rai ngaturang sembah pangubakti ring ajeng. Bibi. Inggih titiang. Ojo nunani pariatna. Anyang leri maka duasuan. Duh, kapan titiang doh pacang ngiring tangan Ratu, Ratu, titiang sampun siaga. Wadian mawas-awas, roh lebih kanan. Aye. Waktu sumurti. Watekan rencang-rencang sira rambut. Sami sisian Ratu Sutepti pacang ngiring Ratu. Titiang, napi? Yén mengkéné, ri sembebijilan sira, waduh, kok kadian paran, kok kadian paran. Yan riki rereh titiang ring Sétra Gandamayu. Waluya Ratu Déwi Durga Berawi. Apa? Yang Berawi. Sariwati patut mapalemahan ring angan Ratu, mawibawa, swabawa, nyoman bawa. Siap. Kéné malu, wo. Oh, bener, luwih sojah to tan cinta. Nénten nika, sayuwakti Ratu, nénten ajeng anak titiang sayuwakti napi sané panggen tiang serahina, sayuwakti angob titiang ngantenang sapamijil Ratu sabandi mangkin. Siapa lumane lumiat lawan sira? Nika sané pacang takénan titiang, sira sané purun linggih Ratu rahina sané mangkin. Bi? Titiang. Ada kuangin komen atut lampu. Ten idang tiang bangun kedat nggih, Bos. Nah, sing.